Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов салайааччылаах рабочай бөлөх Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэлээтэ. Күн бастакы аҥарыгар 2017 сылга ыытыллыахтаах үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын көрсө тутуллуохтаах объектары тула кэпсэтии буолла. Ил Дархан дойду үрдүнэн бүрүүкээбит үп-харчы кризиһиттэн мэһэйдэппэккэ үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын ыытарга сыал-сорук туруорда. Мунньахха биэс тутулларга былааннаммыт объектан сылаас манежтаах стадион уонна спорт элбэх көрүҥүн хабар үс мэндиэмэннээх спортивнай саал тутуллара быһаарылынна. Ону сэргэ мунньахха тустаах эйгэ миниистирдэрэ кыттыбыттарынан Ил Дархан үөрэх миниистиригэр Феодосия Габышеваҕа, Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназия интернатын уонна тыа хаһаайыстыбатын миниистиригэр Александр Артемьевка ипподром тутуллуутун боппуруоһун быһаарарга быһаччы сорудахтаата. Күн иккис аҥарыгар Егор Афанасьевич нэһилиэнньэни кытта көрүстэ, тоҕоостоох түгэн көстүбүтүнэн улуус олохтоохтор долгуйар боппуруостарын көтөхтүлэр. Ол курдук олохтоохтор үксүн электричество уотун кыамтата кыратын, сыаната ыараханын этиннилэр. Бөдөҥ баһанай хаһаайыстыбаларга уматыкка уонна тутуу материалларыгар чэпчэтии көрүллэригэр баҕаларын биллэрдилэр. Ити этэн аһарда бу уҥа өттө сылга сылга булуохта Манчаары оонньууларын төһө эмэ бу боппуруос ыйанан сылдьыбытын үрдүнэн бу биһигини үөһээ бүлүүлэри убаастаан, өйөөн, өйдөөн маны ыытыахпыт диэн. Онон бу Үөһээ Бүлүү хайдарыгар улахан үчүгэй оҥкуллары ити улахан спортивнай объектары тутуохпут диэн эттэ.